Le vaai le alofa o Apeleamo, le alofa faale-tama ia Apeleamo. Ina ua la sauni le Atua e faaumatia ia Kumoro ma, a, ma Sotoma. Na talagoa a Apeleamo i luma i le Atua, ina ia manao ai ia sefe mai ia, ia ai foi, ia Lota ma lona, fa, ma lona toalua ma lona whanau. Ah. Fai mai ia Apeleamo, fai mai le Atua, afai la e 50 tagata faaolaina la i totonu i o, e te faasao ea pe e te tanu e, fa, a, e oo le oti. Aua e talitonu, e te le faia se tulaga faapena. Tali le Atua. Afai e 50 tagata, 40 tagata, a, 30 tagata, 10 tagata faaolaina o lo o totonu o Sotoma ma Gomora, e faasaoina a. Te vaai le alofa. Vaai le alofa tele o Aperamo. Ah. Talu ai lava mea o le fiafia e alu i tafao, fiafia e alu.